Kakabsat adatayon ti may kalima a Domingo ti panabungar. Iti daytoy na santuan nga misa intay man nga ikarkararagan dagiti kararwa do Rosario, Alvaro, Armirica, Rigoberto, Magdalena, Alfonso Miguel. En amin aminatay ti daytoy a pamilya. Kastamiten ti kararwa da Luis Angeles, Alvin Makabata.
Apo. Sarabwen tay ikan kanta tayo. Isagot tay ti puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. La la la, la la la, la la la, la la la. Isagot ay ti puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat italag tayo ti Diyos, ti amin tayo. Dagiti tartarigagayan tayo. Dawaten na tadalusan na ti biyag tayo. Babaan tinapod no nga panagtalag tayo ken kuana. Agkamatalag tayo nga rod. Pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo tapno addapan na kaikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpagpakaasiak ken Santa Maria, agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mangasika, Apo mangasika, pagkawanen basbasuli, bidon nagkorkorangan mi, italawin nakakagi, nakalmesan na gimpus mi. Kristo mangasika, Kristo mangasika, pagkawanen basbasuli, bidon nagkorkorangan mi, italawin nakakari, nakalmesan na gimpus mi. Apo mangasika, Apo mangasika, pagkawanen basbasuli, bidon nagkorkorangan mi, Kitalawin nakakadi, nakalmesan na gimpus mi. nakalmesan na gimpus mi. Gloria iti Dios, iti kangaruan, dito'y nagkakapya, kadang iti tatawan na imbag ti banag, nagnagenda, imunan nagdaka, itanog daka, kanugbabanda ka, daydaya, wenaka, Agya
taklang nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos, nailangitan na angin. Diyos Ama, Aman nakabali namin, ket sika umiyak Jesu Kristo. bubukto Anak ni Diyos ako, Cordero ni Diyos, kenanak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika amangika, kadagiti paspason ti Lord, kasiyan na kami. Sika amangika, kadagiti paspason ti Lord, awaten kada ito'y ararawin. Sika situtugan, iti makanawa iyaman, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tay siksika, o Apo, Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika, tiya mo siksika, iti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inyag mo ti pannakaisalakan mi, ket inted mo ti pannakaibilang mi nga anak mo. Kitaan na kada si aasi, tapno da kami amamati ken Kristo. Maragpat minto tinapaypay so awaya-waya, ken ti agnanayon nga inkarim atawidan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Napan ni Saulo ijay Jerusalem, ket pinanggep na ti makitipon kadagiti adalan. Ngem dida pinati a maysa nga adalan, ket nagbuteng da amin kenkwana. Iti kasta, napan tinulungan ni Bernabe, ket intulod na kadagiti apostoles. Impalawag ni Bernabe kadakwada no kasatno ti panakakita ni Saulo iti Apo, iti dalan ken ti panakisao ti Apo kenkwana. Impada magnapay kadakwada ti tured ni Saulo anang ikasaba itinagan ni Jesus ijay Damasco. Iti kasta nakipagyan ni Saulo kadakwada, sinursur na ti entero a Jerusalem, ket si tutured anang ikasaba itinagan ti Apo. Nakisao ken nakisupyat pay kadagiti Hudyo a Griego iti pagsasauna, ngem kayat da a papatayen. Idi maamuan daytoy dagiti kakabsat iti pammati, kinuyog da ni Saulo as immalog ijay Cesarea.
ket imbaunda ijay Tarso. Iti kasta, timal na ti iglesia, iti entero a Judea, Galilea, ken Samaria. Naparegta ti iglesia, ket immado dagiti mamati, babaen ti tulong ti Espiritu Santo, ket nagbiagda a managbuteng ti Dios. Ti sao ti Apo. Iti dakkel agimong saritaek to dagiti inaramid mo. Iti imatang dagiti amin a natulnog kengka, iroknoy kunto ti inkarik adaton. Manganto kuma dagiti napanglaw agingga amapnekda. Agdaydayaw to iti Apo dagiti mangbirok kengkuana. Rumang ayda kuma iti awan inggana. Malagipto kuma dagiti amin a tao ti Apo. Manipod iti amin asuli ti lubong, agsublidan to kengkuana. Agrukbab to kengkuana dagiti amin a nasyon ken tattao. Kengkuana dagiti natangsit agtameddan to. Kengkuana dagiti amin a tao agruknoy to. Isuda amin nga agtungpal ken patay. Iti dakkel agimong saritaek to dagiti inaramid mo. Agserbento kengkuana dagiti sumarsaruno a kapututan. Ipakaamudan to ti Apo iti masakbayan a kapututan. May baganto kadagiti dipay nayanak at tattao, ngayon salakan ti Apo dagiti tattao na. Iti dakkel agimong saritaek to dagiti inaramid mo. Ti maibasa na adaw ti muna asurat ni San Juan. Anak ko, saan ko maaparparawpaw ti panagayat tayo? No dikit pudno a panagayat, a mabuyugan iti aramid. Ngarod, daytoy ti pakaamuan tayo, nga adda tayo iti pudno. Uray no pabasolen na tayo iti konsensya tayo, agtalged tayo latta iti sangwanan iti Diyos. Amo tayo ngamin adakdakkel ti Diyos ngem ti konsensya tayo. Agsipod ta amo amin ti Diyos when gagayem no saan tayo apabasulin ti konsensya tayo adda talged tayo iti sangwanan ti Diyos. Awaten tayo kenkuana ti anyaman adawaten tayo. Agsipod tatungpalin tayo dagiti bilbilin na. Ket aramiden tayo ti makaayo kenkuana. Daytoy tibilin na. Mamati tayo itinaga ni Hesukristo, nga anak na ken agiinayat tayo, akas inbilin ni Kristo. Timang tungpal kadagiti bilbilin ti Dios, agtalinaed iti Dios. Ket agtalinaed met ti Dios ken kuana. Daytoy ti pakaamuan tayo, nga agtaeng kada tayo iti Dios. Amo tayo gapu ti Espiritu nga inted na kada tayo. Ti sao ti Apo. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ketaminto maidekto ken ka. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Basta kumamitin ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria timipay ken kawa. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ti amak ti agay-aywan. Ikaten na dagiti amin asa nga adi agbunga. Dalusan na dagiti agbungbunga asa nga tapno ado ti maibunga da. Nadalos kayon gapo iti saok kada kayo. Agtalinaed kayo kanyak, ket agtalinaedak met kada kayo.
No saan kayo ang maikamang kanyak, di kay makapagbunga akas sanga, ang makapagbunga no maikamang itipoon. Siyak ti poon ti ubas, da kayo dagiti sanga, ti agtaeng kanyak, ket siyak ken kuana, adunto ti maibunga na, tano awanak, awan maarami diyo. Ti saan nga agtaeng kanyak maibilang itiruar akas ti sanga amagango. Maurnong dagiti kakasta ket maipuorda. No agtaeng kayo kanyak ket agtaeng dagiti saok kada kayo. Dawaten nyo ti anyaman akayatyo ket maitedto kada kayo. Ti pakaitan-ukan ti amak iso daytoy. Agbunga kayo iti ado, agbalin kayo nga adalak. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Iyan nagbasaak ti college nga umuna. After high school ngamin nagsardengak. Nga awam mo di awan. Napan kam di ko napan nagbasa jay St. Benedict Institute. Iyay run by the Benedictine Sisters. Iyay bigan pantay pati mabigan. Kay jay enclosure. Ang kami nga basta-basta agawid. In-house kami. Dakam di unag. Lalaki kin babae. Dorm ti lalaki, dorm ti babae. Kagaputa dito yung institution, basit. Formation Center pala kanya may idi. Kasla may nga department affiliated iti Divine World College of Bigan. Kasla may kami nga department. Kano dito intrams. Maka-intrams kami mat ijay, maka-intramurals kami mat ijay Divine. Amin niya competition, basketball, volleyball, choir, rhetorical contest, indoor games, asjay. Kagapot at the choir competition, tinarigagayak mat tinapan nag audition. Napanak mat kung kuna mat madri nga nagngato ti boses na diya mo masursurutan. Sumarunong nga bigat agiyawag da Rufo Abaya. Damok ako maalak mat. Sister. Into nag-practice kami, inkanto pala ang agpalpalangpang ijay mangmangga. Kung na naman, ay anak mo maawatan, kas lamang na parpar, abulot, aboses ko garod. Isak mo ti para palpalangpang ti manggadya, yung ti basketballan, ta adugar ti bunga na marsuod. Kung na awan talaga nga, ura ipapilit ko nga taday nga kanta sa aklag kanta ti nalaingak mga kumanta ti panagkunak no at dua atubay to kin dinakdakan. So mabalin, kukwak, tabi jo okay nga tan. Anak na lang nga kumantahan nga inborn nga natural. Kung siya ti para palpalangpang, amuyo ti sao nga palangpang. Palangpang. Tay sa mo palanggapang ti amuyo ti palanggapang akad iti sumayat nga mapanag. Agpalangpang di ko makayo ke palangpang po kanam. Sa bali mo ti pukan at di puunan niya. No dasa nga palangpangam. Da kami no sakbay ti pa nagtutudo. Uri ditoy, dagjay nangangatong kayo, no daduma, ingka pa palangpangan apaya, tapno nalaglag anto nga awitin na, into na uri agbagyo, han na nga basta-basta matuwang. Di may isa, kala ko madagjay mangga, no sobra di bunga di mangga, ingka palangpangan, ikatum di daduma, taapaya, mabwal, amoy ti sao nga mabwal, no ma-overweight di nga to, han nga, jay inyanagan na no ma-overweight ka nga kabailan di ramot iso di kayo matuwang mabwal iso nga napatag ti panagpalangpang kala ko man o di adula una ti bunga di mangga gunggunem tapaya maikat dagi daduma ta lumagan kano ti panagpalangpang kasla ti pruning kuna na mo ti English ti pruning literal nga tilaeng ikatem dagitay nagango. Hala ko maji kalamansi mi, mamataydan, apaya, dagitay mo dumawat, nagdawat dati kalamansi, apanda pultingan. Amin nga si Tros akayo, amin nga si Tros, kalamansi, swa, basta dagita peres, amin-aminen, lemon, no ibatim di dyan no hamo nga katen, di nagpultingam, di na nagbungaan na, iso ti ininot nga mang patay kanya, na iso nga dagiti swa, ija ayan mi idi na natay data pa ya sibsibulan mi mat haming ikatenda ya kuan na
Ti pinabasol da nga nakatayan da dagiti aginaw nga naginawan da. Ha, nga naginawan da jay. Kada jay pruning ko na iti English da jay ikatum dagiti nagango nga sanga. Taapaya agwaya lumag-an ngamahan laeng mga pruning kanya tayo. Kasapulan kanya tayo, diti ayan tayo, tapnohan nga ma-overweight, no daduma, di may sanga kayo, masapul nga palang pangam. Ikatum, kisayam no, adulaw na bunga na, isakripisyom, kisayam tapaya, ad nga awan maalam, no mabwal. As jemat, ni pangarig na po Isos, ubas, ha mga mabwal di ubas, ngamhaan nga makapagbunga nga nalaing, no, na adu tinagango nga sangana, no, nasamag. Diyan ti, kayo ti ubasen, ha nga makapag, bunga hanga nasaya at apa niya ti rason na no apaya nga palangpangan tayo no adu bunga di kayo palangpangam apaya umuna lumag-an tano stable di saka na uray no umay ti bagyo haam mo nga kuna amatwang maikadwa apay nga palangpangam agwaya ikatem kisayam de bunga na kisayam di sangana tapno agwaya tapno inya ti purpose na maikatlo tapno ad-ado ti mai bunga na iso nga di dyan nyog. Apay naggagat nga agbunga dayto nga nyog no kunam. No alalaam di bunga na no burburasem di bunga na nagagat nga agbunga kunada. Haan nga ginagagat nga agbunga ngamin agwaya dagiti sumaruno nga bunga na. Kano kitaan tayo mat dayto ni Apo Jesus kasla inusar na dayto nga pangarig mai-apply mo laeng itibiyag tayo. At dadagiti banbanag nga masapol nga palangpangan tayo. Haan nga mabaling nga bagbagkatan tayo amin. Apaya, mabuwal ka. At dagayam ko nagkuna, Father, you know, I want to save our relationship. Ay, karot da, di married life da ka, medyo something wrong. Nadagsen ti treatment na kinni bakit na. Kakas ano ti kwa na, diya ka mo po nagbaliw. Kakunakan niya na, no curable data relationship, yes, ag-effort ka. Masapol nga ag-effort ka tapno to save the relationship. Kahaan, apaya, ay ma-depress, agsakitan, marigatanan, haan na nga matik, ibagbagade jay partner na, iso ti kunak no daduma, no haan nga mo nga ma-save data nga relationship, no madi, to save yourself, masapol nga ikat mo. Iso da ti panagpalangpang. Kaslang malagpalangpang. Uray da tayo nga tattao. Nadadagi tayo tao nga itibiyag tayo kat haan nga makatulong. Pabigat laeng itibiyag tayo. Simple term tayo mga Ilocano. No pabigat laeng itibiyag tayo, palangpangam kisayam ikat mo. Tano da duma, oras siyak mo't aas. Man nakigayumak mga tao. Ngam adadagi tayo tao nga I have to give them up. Haan nga mabalin nga bagkatom amin. Haan nga mabalin nga, agbalin nga baggages mo, di relationship yo, nga makatultulong king ka, aging gana nga in the end, nabuwal ka, ad-adda garod nga awan ti bunga na. So da kita banag nga masapol nga mapalangpang, maikat iti biyag tayo. Tapaya, umuna lumag-an. Maikadwa, agwaya. Haan lang nga relationship. Or iti emotional kwa tayo, emotional baggages tayo. Ay po, ori ka no ko nga nalagan tabagin ti kutong mo, ngam ado dagiti baggages tayo, ado dagiti bagbagkaten tayo nga mangparparigat kanya tayo, anya dagita regret. Ado dagiti decisions tayo nga hantay nga nagbalay gi pagbababawyan tayo aging gana tatta. Apo ibatamon, wagwagamon, pala katemon. I-give up mo, ngam no dahil kaya mo ka, ala, entertain mo, aging gana nga lumakay, bumakit ka, ay hanggang agbunga nga nasayaat. Nagya, emotional baggages tayo. Nagita, anak hang runaan na, saksakit tinaka, mamuti mamakawan. Napiti ko na, mga baabak ka, no? Agimulmula ka ti gura. Loser ka. Sino ti agsakit? Sika, pwede dyan ko guruguram, isot yang nga makaturturog, madi, sika, oh, nakaturog kayo? Nadan sa mo gura yaw?
Padasin nyo. Bagi mo day jay. Marmar no uyang kati gura, marmar no uyang kati regret, marmar no uyang kati sakit tinakam. No hammo nga iwagwag, no hammo nga ikat dagita, jay psychological bag ko na tayo nga adda nga mang bagbagkat kanya tayo. Sikati marigrigatan hanga isuda. Sino ti loser? Nagkamalita partner mo, nagkamalita kaaruba mo, nagkamalita katrabahuwa mo, dimpay laibatan day ta nga kamalina. Agsaksakit pay latanakam mo. Sino ti loser? Baka di mo ammo, dandani ka mabuwalan. Gapata overweight day ta nga uawitin mo, baka di mo ammo, ahang nga agwaya ta pusom, baka dandani ka mabuwalan. Ayay. Anya ti purpose na nga apay nga palangpangan tayo, anya ti purpose na no apay nga wayaan tayo. Iso ti kunana, agbunga iti adu. Adu pa'y ti mission tayo, oray senyora kon Father Juan, adu pa'y ti mission tayo, oray kaubingan tayo, adu pa'y ti mabalin tayo nga aramiden nga nasaya at ngam laglagipon tayo. Nga haan tayo makapagtrabaho nga nasaya at no adu dagiti bagbagkaten tayo, marmar no uyan launa yaaw-awitan tayo, nakasamsamek dayta nga biag tayo, di tayo mo't makapagtrabaho, di tayo mo't maaramid nga nasaya aten. Kanya day titikunan ni Apo Jesus, connectivity. Ngayon ti imbagana, inya ti inya sure na, ti ubas nga haan nga nakakonektar iti remote kahit nga saun nagangon. Tadi jay nagangon nga sanga, iso nga rod nga natayen, tahaanin nga nakakonektar ijay, remote, awanan ti makunot na nga nutrients, awanan ti makunot na nga danom na, iso nagango. Kayso dayahaan nga makapagbunga. Iso nga rod nga no, kung natayo ka, urekat nakagagagit ka, nakasirsirib ka, nakalalaing ka, adda sa nikwam, if you are not connected to Jesus, you are considered basically dead. Haan nga agbungbunga. No awan ti pamakawan nga imbaga ni Apo Jesus, no awan ti kinapakumbaba, no awan ti pudpud no nga ayat nga na naggapukan niya na naghango ka asa nga. Dead, haang ka makapagbunga. Ado ti tao nga hangan nakabaulan ti agbunga. Ado ti tao nga, in the eyes of the people ka successful ka. Dagiti daduma, in the eyes of the people ka successful da. Yes, ti career. Adda career da. Adda education. Adda sanikwa. Ngam no daduma, haan nga makapagbunga apaya, dead haan nga nakakonektar kin ni Apo Jesus di aramiden da. Tilaang pampanunutan da kabagik. Siyak. No kagura ka latan, awanan nasakitan, awanan ti reconciliation, awanan no hamo addressan day jay, narigat ka makapagbunga. Kasi mo laang tina-espirituan nga panagbiag tayo. No ado dagitay bagages tayo. No haan tayo nga i-priority di jay ramot ni Apo Jesus. Nga iso ti pangalaan tayo ti pigsa, pangalaan tayo ti biag tayo, natay, narigat. Ado ti tao nga kaslala magmag na anatay, haan nga awan ti biag kanyada. Tila pampanunutam, tay kunakon, sanikwa, nasaya at tinagagat. Awang problema tinagagat, rombang kidi ang aggagat tayo mga agsapol. Ngam no, naawan ni Apo Jesus, iya kinagagat mo, baka awan mama ay tabiyag mo. Mayat tinangato ti position na. At the peak of your career, mayat, awang problema. Ngam nahang ka, nakaramot ka ni Apo Jesus, baka may consider ka nga dead. Iti biyag mo, natay iti biyag mo. Hanya ti ko na ni Apo Jesus, dagiti saan nga makapagbunga, marupot. Nagdagsen mat niya, marupot, maipuor. Kati no di kayo ma-overweight, adula unay ti bagbagkaten na, nagango, sobra abunga, napay lang nga ibatan dagiti malunglungsot abunga na, ma-overweight, anya ti maramid, maspak or mabwal. Baka ti ammom kamayat pay laengam ti kinagpaysuna ka, dandani ka mabwalan, nabanbannog akon Apo. Anya ngamin ti pakabannog, nagado ngamin ti problema Apo, nagado pakariribukan. Apay gamin nga aw-awitem. Apay gamin nga dim ibatan.
Nabanbanog ti puso kon Apo. Dalusam apalangpangam. Ada dagiti tattao nga mangparparigat ti biag ko apay gamin nga kumun konektada ka kanyada. Kamabalin mo mga ikat ida mabalin mo mga palangpangan ida nga agbiag ka. Birukam no anya ayan na dagiti na rubber, birukam no ayan na dagiti nakaramot ken ni Apo Jesus. Dagiti adda na sayat nga turong ti biag na iso ti papanam. Toxic lang nga rod ta biag mon. Ti pay lamang mangeg mo barkadam toxic pay lang nga tao. Anya pa banan na tabiyag mo nga ron. Agpiwis kanton ano bigaten ta naatake kan apaya overweighten hammo nga maibatanen. Ke adu ada kita marigrigatan apaya nga marigrigatan ka apaya nga kasla nabanbanog ka apaya nga kasla awan waya ta pusom nga minudad do makakabsat ka digay mo hantay mo kayat nga ibatan bagbagkaten tayo met nadaduma ka kayat tayo ka arakopan tayo met amin kasla mo latabalbalayo kitaan nyo oray nakadadaan nga bag mo hammo kayat nga ibatan da jada nakapumpon oray dagiti gamit mo nga kadaan hammo kayat nga ipadawat kada ipuor ala sobran awang pay pagbadekanen nagsulit akit kita hindi magkayat nga ibatan ipalubusam ited mo baka dapat agragsak ka sa bali ngala kakabsat dahi ti pangarig ni Apo Jesus masapol nga nakakonektar tayo kinkwana tapno agbiag nga nabunga tapno agbiag ken nabunga masapol ang dalusan ikaten masapol ang waknitan palangpangan nasakit ati mapalangpangan oray si ka nga kinmula no adu bunga na makitam nga matmatwang di kayon adu launa yan nasakit na mo nga mangikat bat baka dakdakil ti ginawa na no maikat adu matadi kasi kanya tayo adu dagiti banbanag nga narigat tayo nga may give up ngam baka adda nga agbiag ka no ibatam ida adu dagiti banbanag nga narigat tayo nga palubusan ngam baka dakdakil ti bungam no ipadawat mo ida ibatam ida ala ni Apo Jesus iso na ti poon kunana I am the vine and you are the branches kunana kuno nakakonektar ka kinkwana agbiag ka sa ngam laglagipon tayo sa kala makakonektar kinkwana no nalagan nawaya napalangpangan iso dayay sa laad darum wara bunga kiti ekspektaron na nya ti kunana agbalin kayo nga adalak kunana mapan kayo kadagiti lugar agbunga dayati mission tayo agbunga. Paduyak-yak tayo iti pamati-mamati iti maymay sa Diyos ama aman nakabalin amin anamarsuwa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu-Kristo bugbog tong anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay iti amin na tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypay so a Dios sa nagtao ti napaypay so a Dios naianak san anaparswa Dios sa kasmatlaeng iti ama ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin ngadda gapu kada tayo nga tattao ken gapu ti pannakaisalakan tayo immulog ang naggapu sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kasta met anailan sa iti krus gapu kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuo ket naitanem nagungar iti may katlong aldaw kas palawagan dagiti nasantuan a surat imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama umay tumanen a sidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga mamati ak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag iso agtaw diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati ak met ti iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan
Agkararag tayo tinailangitan nga ama tayo, apaggapuan ti amin abanag. Isu ti poon, ket no maisyasi tayo kenkwana, awan maaramidan tayo. Itag-ay tayo dagiti timek tayo, amang ipeksa ka dagiti panggep tayo, ket kuna tayo, agdawat kam ken kaapo, denggen na kami. Agpaay iti iglesia, ken dagiti mangidadaulo ken kuana, ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno iti misyon da, mang pastor iti arban, anagungar ni Kristo. Agtalay na edda iti napudpudno, apuon ti kanayon, napudno da, kadagiti napateg iti banghelyo. Kumararag tayo iti Apo. Dawat kam ken kaapo, denggen na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadagiti nasyon iti sangalubungan. Nang runa iti ili apagilyan tayo. Tapno daydayawen da iti Diyos, iti panangitrabaho da iti kapya. Panagkaykaysa, kinalinteg, ayat, ken panagserbi iti amin at tao. Kumararag tayo iti Apo. Agdawat kam ken kaapo, denggen na kami. Agpaay kadagiti tattao, anak apo kawen iti namnama, ken panagtalikda iti Apo. Tapno babaen ti panagungar ni Apo Jesus, ti anak ti Diyos, mapasublida kuma ti panagtalikda iti Diyos, ket saan da ama isina iti daytoy mangted ti biag apuon. Kumararag tayo iti Apo. Agdawat kam ken kaapo, denggen na kami. Agpaay iti na Kristyanuan agimong tayo. Tapno babaen ti panagungar ni Kristo, mapasinggidan tayo kuma iti na Kristyanuan a misyon tayo iti biag. Ket mapabaro tayo, dagiti ingkarkari tayo, idinabunyagan tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agiyaman kam ken kaapo, denggen na kami. Agpaay kadagiti pimusayan nakakabsat tayo, amang namnamay ti agnanayo na panaginana. Tapno maragpatdan iti panakipagragsak da iti Diyos sa dilangit. Kas bunga ti panagungar ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Agdawat kam ken kaapo, denggen na kami. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Niraman tayo kararagan ti pagyaman ni Rhea Marie Flores ken ti pamilya na. Diyos ti bilag ken pannakabalin ragsak ken liwliwa dagiti awanan namnama ken gaway. Di mo ipalubos a maisina kam ken ka. Pudno apuon, denggem ken patgam dagiti dawat mi bayat ti panangituloy mi nga agbiag ken mangsaksi ken ninagungar a Kristo. Isu ti Apo nga agnanayon na awan ti inggana. Amen. Aming nagdahil ka pinaswan, babae, di balikas mo, Apo pagyamanan bikin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaput na yan, pinadamida, na urnos na nakapimpintas na. Tinapay kenalan, ti umayli itaiyawan, naggapu ti trigo ken ubas, abungat nagpagani.
pagligid ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayak pinadamida, naurnos da nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po o aton na kumadag iti daton kadagiti tayo imam. Kaya't may paaya pakidaydayawan ken pakaiglorya. Tinagan na. Ken kastamit at pagimbagan tayo, kinti kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. O Diyos baba hindi pa nakisinagot mi kan kay iti daytoy a sakripisyo aramidem mairanod kami iti katan-okan a kina Dios ipaay mo kadi. Ada kami ang makaammo ti pudno nga insurom, babaen tinasingpat a panagbiag ni, maikarikam to a makikadkadwa ken kamit laeng apuon ti amin a pudno, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta kumamit. itagayo dagita puspuso yo. Ang dadans tagay iti ako. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pod noon ay may ikarigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo, ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam, ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi, tababaen ti panangidaton na ti bagina iti krus, intong pal na dagiti sakripisyo ti daan atulag, ket ti panangidaton na ti bagina ken katap no maisalakan kami, isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero anay sakripisyo. Anan sata agrago ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Ti Apo a Diyos, dagiti amin na paswan. Di langit ken dagat, namuday di pakaidayawan. Hosana iti katawan, madaydaya, di umay tinagang ti Apo, Hosana iti katawan. Pod noon ay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. babaen ti krus mo, kininta panagungar, inna kamin salakan, sika nanubo ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan.
agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parayrayem tayak na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada. Ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kadatayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldawitoy, ti kanenmi, ti patinayon naldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kadakami, di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisom. Salakan na kampet ti dak. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Ako kuam dito ray ti panakabalin tindayaw, kaginayong din ko agsarda. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya, kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko ana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol di lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol di lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol di lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya, nanti may salay nga sa mapaimbagton to'y kararo. Itibkas po, tuy arararaw po, itaasim kenayat mo, inakitale, tuy aso ko,
ken kapo itiip kasko tuy arararaw ko itaasin kenayat mo inakitali tuy asok ko naruto Diyos sa pukin ka inagawaten daytoy adipen mo ala kakagibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulayen naruto Diyos sa puken ka inagawaten daytoy adipen mo ala ingkakagibiden alain katarabayen alain kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulayen ang itaimang ipatay mo ukaweng sipget ibiyag ko tasikalaing di bagnos ko nagturong inapuno naruto Diyos sa puken ka inagawaten daytoy adipen mo ala inkakagibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulayen. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi, tasaranayan na kami. Sinamay na kami kadagiti na ilangitan a misteryom. Aramidam kadi tapaglikodan mi ti dagiti daan a kinadakis mi. Ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay kinagraksak tay ti amin na paramuna yag nakitindet na daraket namin na sapay kumata intay amin kay kaysa tisidong na amang iunan na itinay